Kardom, Karbi Longri Abirta along pen, non arni kangsam apor abirta, birta thanji abang, Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen, arjupon sena. Methang alongri, methang ahavar, kachepaklar, kachepangjang, lapen kachepangthir pen, alon kachipi akenangsot. Lahai asai keklem abangphutin ta arpu dorep pu mathaponsi West Karbi Anglong Rongkhang constituency non kikhibom MP Horen Sing Bey arong Doloni Teron arong asar Borson Teron pen jalinponsi rong arat do-an ta chetodunsi karkok karphek pen rong kapangthirpon. Laso kapangthirpon along chiklo ejon pen batai ECC asai klemponpon pusi Doloni Teron arong pen Ablison Teron Karbi Alongri Birta along birta nangpale. Karbi lamarjan penang an paphrangdunbomlo lapen nongme ta chethangponbomlo. Bonta inut banghini atum lahai lamarjan kasonseponvek atum aphan parjuponpepin pen YouTube channel along ke-upload pidet titi pu penang an alam klanglo. Lasonsi kedamtang 2019 aningkan Tokjir Cine Production Diphu rongsopi pen kasonsepon Parai pu Karbi lamarjan ta Gold Mines Karbi lapen Nihang Studio pu YouTube channel along Tokjir Cine Production atum aphan parjujepin pen upload pidet. Laso aputhak Tokjir Cine Production atum pen ningduklo. Karbi lamarjan kasonse kejoi ke kali, lasi majok abangphu seta lapuson asai keklemkledetji aphan pachinilo. Kali pulote aron ateng pen ingsai nangkokpo pusi Tokjir Cine Production Diphu atum pen birta nangpale. Kedamtang Chiti niphai 10-11 arni Sonsing Teron pen news channel along kapangdakpon Nilip VDC Chairman Timothy Teron aphan kecho panglim pu kapangdakpon aputhak Nilip VDC Chairman Timothy Teron pen pherangke amei along lamklar chipipon. Nilip VDC Chairman Timothy Teron pen lam kejaipon ateng ke Sonsing Teron pen kapangdakpon alam ahok kali lapen lake angkur kave alam pusi ningjepon. Kardom, neli Nilip VDC Chairman hoi pen pini VDC media athengno neli lamklar kachipiji aphansi neli ninghanglo. Lasi kedamtang 11 September 2020 arni Nilip block keparlo Langsomepi ahavar along PMAY ahem aputhak jitu Sonsing Tisso press media along neliphan akoi nangkipi alam aputhak. Lasi labangso alam neliphan akoi nangkipi lake ahok kali. Athe 2016, 17, 17, 18 aningkan ke neli Nilip block along neli VDC chairman arpu neli dengdelang. Lapen halabangso ahut akam lake komane supervise lone mate komane beneficiary atum tang klemne mate komane contract tong keklem lone halaso aputhak abang neli klardak pen neli chinidunde. Lasi labangso alam aputhak alangli neliphan nangkarbok PMAY ahemso tangka endun lapu ke lake angkur kave alam pusi neli alangliphan akoi pinangkokpo. Athe alangli press media along keningje lapen press media along kipu, press media athengno keningjedun lake angkur kave alam pu neli kejongdam ke lahelo. Je alangli pini alangli block along, block office along ke-endam penle, block office along kedam penle, lapen block asai hem along up to date kelong pen le alangli kaningje kali. Alangli komatne angho pen, komatne kesorsar pen, komatne kechelang un-e pen kaningje pen apotsi alangli press media along la, alangli labangso alam kaningje. Lasi jongsi alangli press media along jongsi lahai alam ningjeji pulote alangli update, up to date do nangji. Lapen alangli chini nangji. Laso ahem ko-an ningkan si sanction ma, lapen laso ahem komatsi klem ma, alangli chini pensi alangli lamthe ningje nangji. Lapen komatsi tangka kecho ma, lapen komatsi tangka ke-en ma, alangli chini pensi lamthe ningje nangji. Pini neli alangliphan pudamji, alangli thangnat chinine pin pen, thangnat mathathe pin pen labangso alam neliphan akoi kipi ke, lake angkur kave alam pusi neli alangliphan pinrem nangkokpo. Athe alangli thangnat alamthe kachinine pin pen press media atum aphan kevan lake manghumeme alam. Pen pini block along alangli thangnat ta block office along kedam ta alangli ave. Lapen BDO, Gram Sevak atum pen ba BDO atum pen ba accountant atum along pen up to date kevan pen le alangli kaningje kali. Lasi pini PMAY ahem 16, 17, 17, 18 aningkan ahem Nilip block along kepatangte aphan, kepatangji aphansi neli ko-an one neli bor-i ponlo. Labangso kebor-i along ako neliphan jongsi akoi nangkipi pulote lake kosonsi ilitum Nilip along kachingthurpo. Lapen Nilip keduk ke arat atum aphan kosonsi kanghon kangjinsopo. Lasi alangli amethang ale aphan kachematha chot pen press media along kaningje abangke neli kroi thekthe pusi pini neli press media along neli lamklar chepilo. Lahelo, kardom. Non kevangji 2021 aningkan MLA kilik ahut aphan party do-an ta kachepahaiji aphan non malom mei meeting kangnipon chinglumtet asonsi thekponlong. Lasonsi Karbi Anglong Congress atum pen non malom keklem kedam dode sangsipin ahavar havar along mei meeting kangni. Pini Chiti niphai 13 arni Phuloni MAC constituency Youth Congress atum pen mei ingnipon. Laso amei along Karbi Anglong District Congress Committee dunmeiphu Roton Ingti, kongchunbang Daniel Ingti, Sanjeev Teron lapen Congress along klembangphu bangphi atum anta chetongdun. Halaso IT cell lo, nonke General Secretary lo. Hala arjudun check lo ladak mobile along ho. Mo kithi kejang dolo pute, kopine kechingki joi dolo ma, lasi rat atum aphan pachini nangji, hala kithi atum aphan nalo kipipe ke. Oi na arjudun thap re. Jail kebeng pura phanta. Kebeng lo kepon lo. Laso kepilo arju kartang lo. Hala non Mukhil Go aphan kebeng. Na hala Delhi lo andolan kekuri aphan kebeng. Non ladak le hala Mohon Rongpi lapen alangtum aphan kebengji pu. Halaso constitution si alangtum kai. Rat atum aphan paningje longle, freedom of speech longle, freedom of religion longle, freedom of culture longle, ekmatro alangtum abangke, alangtum fascist Hitlergiri, halaso apotsi alangtum dak kesulai ha. Lasi kadokave party aso atum aphan sitame aning do nangji. Non hala, J I Kathar atum ta ningje bomlo, Sixth Schedule, Sixth Schedule. Do erlang lake konat Sixth Schedule si dolang. Ahongbidhan jongsi, ahongbidhan jongsi nanglarpi phit lo pulote, konat Sixth Schedule si dolang mati kori. Dolang he. Hala dak ke konat Sixth Schedule si ningje dun thai dolang. Bang ke kadokave si, laso jitu ladak inglong pirthe ta pavedet pusi. Ekdom paplendet lo pulote ladak ke. Karbi aparok pirthe apuro thangta avelo. Monit pon chot pu. Monit pon chot pu netum. General pu kadokave sitame. Halasi bang ke kemang, latum ke Sixth Schedule pu, Sixth Schedule pu dun bom tha. Lasi akalam bang ke ladak kemarti ke netum aphrangsi keklem nangji bang ke, netum hongbidhan netum cherai nanglang. Halaso hongbidhan cherai pulote, matha nangji. Ingnar, ingnar pensi nangji. Hai song ko ta arjulo. Dak along ke avedet ta itu Kaziranga rai na pio. Ingnar nep damji, ingnar phungji pulote. Hala kopine chainong ba, hala chelong ardon ponchon ke phung damde. Pan nep damde. Halaso ingnar nepji pute ingnar kali ke po pai dong nangthan, phusar phusar dong nangthan ke. Ma kali phi atum putha. Ingnar nepji pute ingnar pen nangji de pute ke. Latum abang ke konatlo, Sixth Schedule pensi, laso BJP aphan keplungji pe. Un-elo ke kai sita. Lapen laso ASDC atum ta un-elo. Lasi netum kadokave ning isivet, BJP atum kechokche, kadokave pangtheksi, ilitum isivet si chedansi, laso BJP aphan plungdet nanglang. BJP aphan prumdet aphi ke nelitum mane ok chui chopo, mane ha paneer chui chopo, mane ke ha mespi kuti chopo. Halaso aphi nangji, seta non abang ke 2021 abang ke arsikpik pen matha nangji akam do nelitum. Kadokave osomar isomar aphan. BJP atum ke kopilo keklem ke. Karbi Anglong along ta ha Congress adin ahut klemchot amen. Ha Diphu Government College pen danglok, laso council pen danglok, Sixth Schedule kevan pen danglok, hala 244A jita provision kebi pen danglok, lapen kadokave non hospital do-an sitame kopilo kali nanglitum puthot. BJP atum pine laini hospital kekim do ma? Kadokave non tovar puna ajat puna non me pame un-elang ajat pusitame me pen danglok kadokave kejun alang anta Congress adin ahut si kepichot lang ke. BJP atum abang ke, non abang ke, klemkle pin pen non abang ke nangchevekdun lok. Non nang ingdoi nanglitum, dam itha Diphu town along. Arje ke mixen ke Diphu town. Laso arje kepame ta BJP atum kali, Congress atum keklem tikang apot. Non ladak nelitum meeting dolo ho. La komatlo kekim nanglitum chinilo ke. Former minister, Prime Minister, non Karbi Anglong District Congress a-President, Khorsing Ingti si kim lo ho. Nelitum sang along lo chethan along lo ke. Lason ta thaksi. Ha Diphu damlo. Town clerk borlo. Hospital kadokave medical college ta dolo. Lapen ha ladak kadokave jitu non CM kedo bungalow punon, lapen ha ladak jitu non Secretariat Building Council along punon, Settlement Office damnon, Phuloni along ta Mondol Office do-ik ke, along dojon lo punon ke. Lahai kadokave ahut nangning chipilo. Khorsing Ingti hala minister kedo ahutsi halahai atangka 13 finance pen kadokave nangpi atangka lake. Non ke alangtum ke chor lo klemkle pinsi. Mati bor cholo, atangka abang chor lo, pai gere lo, lahai kadokave Diphu town non klem itha bereta. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.